الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbadi Islamu ama bela jelen fo ni Islamia fo ni assalamu alaikum wa rahmatullah ka bela jelen do kiramanto yala abadamake anaka kalandendo amara sila Francis ka ben bima samedi le 10 avril 2021 mbadi Allah taala ka kalo ba mi mega sense ka se ama de wakati nuna noye sumaloye don frajen na tan konna la akanga damene inshallah anya kanu ambadon hakliti walanda mun unafakabu mbadon anya kanu hakliti kinke sun yere farida mun be sun yere la no farida o dola kelen chena no su chene mbadon na bisara ni sumolo sara na doni bishat na asro nyina da asima amnu wala mbadi o na sɔrɔ yitugude ka sun farida dɔ tiɲɛ minnu bi sara n'a don ye ka tila tuguni ka kafara bɔ an da bɛna s'olu fɛnɛ ma inshallah nka min ka gɛlɛn ni nin bɛɛ mbadi o de ye walanda min bɛna boli sun yɛrɛ bi tiɲɛ cogoya minnu na n'a ti sara wa hali n'i y'a sara kira ko kisi nɛma ba ma ko ala t'a sarali fɛnɛ baraji minɛ o kɔrɔ ye i guazan bɔra ye kunoni minɔgɔ minnu fu ala kan kisi o ma badenw ka fɔ an donni ye baara kɔnɔ an bɛ taga ɲini alahu taala fɛ ka bɔ ibilisa laɲiniw ni a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma o kɔfɛ an badenw an b'an sinsin ni alahu taala tɔgɔ barikama ye ala min y'a daminɛ n'o ala kelen de bɛna laban an badenw dalayiru kariyatitigi y'o de fɔ a ko ala m'a ɲini fɛ ka seli Muhamadu ka kisi ni nɛma b'a ma ala min kun bɛ yen ka sɔrɔ foyi tɛ yen ka sɔrɔ sangaba tɛ yen dugumakolo tɛ yen diɲɛ tɛ yen mɛlɛkɛ tɛ yen danfɛn fosi tɛ yen ala min kun bɛ yen i kun bɛ yɔrɔ min danfɛn si t'o dɔn fɔ yɛrɛ o kuma an b'a ɲini fɛ i ka ko bonya kama an'o se kama i ka seli danfɛnw la sɔn ka yɛrɛ ma o kuma y'an sinsin ni ala ye min ye fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw ka ala ye k'an sinsin ni ala tɔgɔ ye min ye labanamɔgɔw ka ala ko taala ye badenw sinsin kɔfɛ ni ala taala tɔgɔ barikama ye an bɛ seli danfɛnw la sɔn kayirama kan n'o ye kiraya datugura ni cɛ min ye nabiɲumanya datugura ni cɛ min ye abdulahi den ani aminata den n'o ye muhammad ibn abdulahi ye sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa salim an badenw aminata ka bajo an bɛ seli a n'a sodungi sanumanw kan ka ɲini alaw taala fɛ ka kisi ani nɛma jidi an kutigi muhamadu kan a n'a sodungi sanumanw badenw o kɔfɛ an bɛ dugawu k'an ka kayidurohi ye jaddoho nasr li haq bil haq fa'alul qariyati n'o ye a seyid sherifu usman madan haidara a n'a ka denbaya an bɛ dugawu k'u ye an badenw ka dugawu ɲiniw fɛ olu y'an ka sababu de ye ka se ala ma badenw an karamɔgɔ n'a ka denbaya y'u kalifa ala la masa min ta ka jɔni ka kalifa tiɲɛ ala k'an n'u kisi ala k'an n'u tanga ka ɲini alahu taala fɛ an karamɔgɔ a ka du ala k'a to jigi ye silamɛya ye dɔnni min bɛ ala k'o jidi ala ye siran ye ni bonya ni makama ni daraja minnu bɛ ala ka bɛɛ lajɛlen jidi ka ɲini ala fɛ ala k'anw yɛrɛ kɛ kalandenw ye karamɔgɔ bɛ waso ni kalanden minnu ye n badenw sinsin kɔfɛ ni ala taala tɔgɔ barikama ye an selilen kɔfɛ danfɛnw la sɔn kayirama kan dugawu kɛlen kɔfɛ an ka seyidi n'an ka imamu ye n badenw an bɔra kafiriya minɛn kɔnɔ n'o ye fitiriwaleya ye sababu ko kana to diyan kana ji diyan nka kana ɲinan kɔ an tɛ se ka don kalan kɔnɔ fo an ka dugawu kɛ an ka kayidurohi ye an ka diinɛ minɛ yɔrɔ kɔnɔ n badenw an bɛna don baara kɔnɔ mana min n'an tilara dugawu la an ka seyidi n'an karamɔgɔ n'a ka denbaya ye bi walanda bɛna boli mun kan sun n badenw sun yɛrɛ ye mun ye yɛrɛ minɛ de don
k'i yɛrɛ minɛ mun na sun tiɲɛ fɛn bɛɛ la u tila ka na dɔw bolo sun tiɲɛ fɛn danna ji ni dumuni de ma la sunbaga kan ka nɛn minɛ ka bɔ nkalon tigɛli ma ka bɔ mɔgɔw kɔrɔfɔli ma ka bɔ seerejugu seereyaw ma fɛn fɛn t'i ɲɛ sira la k'i da bɔ nin bɛɛ la fo nɛn ka sun ka fara kɔnɔbara kan n badenw ɲɛ fɛnɛ ka sun ka fara nin sinbo tɔ fila ninnu kan sen fila ka sun bolo fila ka sun n badenw bato o bato i n'a fɔ Alahu Taala fɔ kira ye cogo min sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam hadisa kurusiw la a ko fari funi ka bila tabuduni a fɔ i mantonw ye u ka ne Ala dɔn yan'u kan bato fa in lam tarifuni kayfa tabuduni u bɛ se ka ne bato cogo di ka sɔrɔ u tɛ bato ɲɛdɔn o kɔrɔ ye ni mantonw ye bato ka sɔrɔ u tɛ bato ɲɛdɔn Muhamadu n t'a minɛ u bolo u gansan bɔra u ka bato la u pɛrɛdira u ka bato la wa lahara don u tɛna sara sɔrɔ u ka bato la o la bato o bato silamɛya kɔnɔ saritiw de b'a la a wajibiyali saritiw bɛ yen a minɛni saritiw bɛ yen a faridaw bɛ yen a sunaw bɛ yen a mustahabuw bɛ yen a tiɲɛfɛnw bɛ yen a kɛnɛyali saritiw bɛ yen n badenw n'i bɛ bato in yɛrɛ kɔnɔ fɛn minnu dagalen b'i ye olu bɛ yen n'i bɛ bato in kɔnɔ fɛn minnu kɛli kɔnnen don i kan olu fana bɛ yen bato in yɛrɛ tiɲɛfɛnw olu bɛ yen o la i n'a fɔ Alahu Taala y'a fɔ cogo min Ala sekɔrɔ taara kuranɛ kɔnɔ a ko wa ma khalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni ne Alahu Taala ma jinɛ ni adamaden da foyi kama fo n'a kɛra n batoli ye o la n balimakɛ n balimamuso ni kunanja b'i ye i bɛ ka bato minnu kɛ u k'i t'u ɲɛ ɲini i k'u kalan k'u dɔn ka bato in kɛ ni dɔnniya ye mɔgɔ mɔgɔ Ala bato kunfiya kan mɔgɔ mɔgɔ Ala bato ka sɔrɔ i tɛ bato kiti dɔn mɔgɔ mɔgɔ Ala bato laala a n'a minɛ sara t'i ye i ka bato la Ala yɛrɛ i dakun i ɲinan'o kɔ o la sun farida saba o bɛ sun na n'i y'a mɛn ko farida n badenw a bamanankan de ye ko wajibi jagoya cɛ fara muso kan mɔgɔ mɔgɔ n'i sunna an bɛna fɛn saba min fɔ ni kelen y'o jɛ i ka sun tiɲɛna a fɔlɔfɔlɔ o ye ŋaniya ye i n'a fɔ kira y'a fɔ cogo min kisi nɛɛma b'a ma innamal a'malu binniyati baara bɛɛ lajɛlen bɛ ŋaniya bolo farida bɛɛ lajɛlen u kunkolo o ye ŋaniya de ye n'i ye baara o baara kɛ silamɛya la k'a kɔn baara in daminɛni ɲɛ i ma ŋaniya siri i ma foyi kɛ mɔgɔ min donna seli kɔnɔ ka sɔrɔ a ma seli ŋaniya siri a ma foyi kɛ mɔgɔ min sunna ka sɔrɔ a ma ŋaniya siri a ye kɔngɔ ni minɔgɔ de muɲu gansan o la n badenw sun farida fɔlɔ ye ŋaniya sirili ye dɔnnibagaw ko sunkalo su fɔlɔ a bi bɛn i ka sunkalo bɛɛ lajɛlen sun ni ŋaniya siriko kelen na k'o bi wasa kɛ o bi i bɔ su o su ŋaniya kɔrɔ siri la ko nka ni mɔgɔ min sunkalo bɛɛ lajɛlen sun ni ŋaniya siri sunkalo su fɔlɔ nka dɔrɔla dɔ nana sun tigɛli taama sira kan walima bana walima dɔrɔla wɛrɛ nana i ye sun bila n'i bɛna segin ka sun ta i bɛ segin ka na ni ŋaniya ye tuguni n badenw nin ye ŋaniya siricogo fɔlɔ ye a siricogo filanan su o su n'i bɛna suguri dun ŋaniya siri Ala n bɛna sun Alahu Taala ye sini i ye sun min kɛli wajibiya ne kan n'o ye farida sun ye nin kuma in fɔ Ala ye i dusukun na i ka sɔrɔ ka dumuni kɛ su o su walima i ka sun bɛɛ lajɛlen ŋaniya siri sunkalo su fɔlɔ ni mɔgɔ min fɛnɛ ye sun bɛɛ lajɛlen ŋaniya siri sunkalo su fɔlɔ su o su ka tila ka ŋaniya wɛrɛ siri baasi t'o fɛnɛ la an ka dɔnni na o la n badenw sun ŋaniya o y'a farida fɔlɔ ye o la ni mɔgɔ min ye suguri dun nka dugu jɛra i ɲinana k'a ye e ye suguri dun nka i ma ŋaniya siri i ka sun in kɔ a tiɲɛna parce que baara bɛ ŋaniya bolo ŋaniya ma ye ka baara la
o kuma ye bara min kɛ o ti wele ko sun o la sariya bɛ mun ɲini fɛ komi ɲinan de kɛra sababu ye ni sunkalo sara a tile kelen i b'a juru sara ala ye n'a ye sɔrɔ tile 2 de kɔnɔ i b'o juru sara ala ye n'a ye sɔrɔ tile 10 kɔnɔ i bɛ tile 10 de juru sara ala ye o kɔrɔ a ma ni sɔrɔ tile hakɛ min kɔnɔ o tile hakɛ de juru bɛ sara ala ye ni sunkalo sara mɛ wajibi ala juru saratɔ fo ŋaniya ka bila baara daminɛ la ŋaniya ka kɔn baara ɲɛ n badenw sun farida a filanan sunbaga cɛ fara muso kan k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ sun tiɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na mutlaka na sun tiɲɛ fɛn bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen ma walasa e ka sun a ka wele ko sun minɛnen ala fɛ walima a ka kɛ sun ɲuman ye fo a k'a sɔrɔ e yɛrɛ minɛ ka bɔ sun tiɲɛ fɛn bɛɛ ma n badenw n'i ye sun tiɲɛ fɛnw jateminɛ k'a lajɛ sun bɛ tiɲɛ cogoya 3 min ni min tɛ kelen ye sun tiɲɛ cogoya 7 bɛ yen o kelen o kelen n'o ye sunbaga sɔrɔ ɲinan sira kan ni sunkalo sara sariya ye nɔgɔya kɛ komi ɲinan de y'a fili se a ma ni sunkalo sara a b'a sun a tile kelen a b'a juru sara ala ye n'a y'a sɔrɔ tile hakɛ min kɔnɔ a b'o tile hakɛ juru sara ala ye mɛ fɛn 7 min ni min tɛ kelen ye mɔgɔ bɛ sun i kan ka nin fɛn ninnu dɔn an kana bato kɛ kunfiya kan sun tiɲɛ cogoya 2 o ye tugu ka baara ye olu bɛ sara ni sunkalo sara o ye fɛn 3 ye mɔgɔ sun ne y'i tugu k'o fɛn 3 dɔ la kelen kɛ ni sunkalo sara a tile kelen i b'o juru sara ka tila ka kafara bɔ ɲangili kɔni i bɛna ni sanction ye o kafara bɔcogoya la fɛn 3 ɲinini fɛ i k'i ɲɛna ka o fɛn 3 la ka kelen kɛ dɔw ko a fɔlɔ i bɛ kalo 2 sun ka tugu ɲɔgɔn na hali tile kelen kana dugu ni ɲɔgɔn cɛ ni tile kelen donna kalo 2 sun ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ segin ka taa daminɛ la tugun ni mɔgɔ min ma s'o la k'i ka jɔn dɔ san k'a kan hɔrɔnya ka bɔ jɔnya la ni ma s'o la k'i ka misikinɛ 60 i k'olu dumuni ka fara bɔcogoya ye ninnu ye n badenw sun tiɲɛ cogoya minnu bɛ yen ni kafara b'a nɔfɛ o ye 3 ye ɲinan bɛ sun tiɲɛ cogoya minnu se mɔgɔ ma ni sunkalo sara n'a tile kelen i b'a sara n'a don ye o ye 7 ye n'i ye 3 fara 7 kan o ye 10 ye o kɔfɛ min ka jugu n'a bɛɛ ye ni ne yɛrɛ y'a kanu ka jɔ ka k'o walawala bi kosɛbɛ o de ye sun tiɲɛ cogoya minnu bɛ yen ni k'i to sun na i y'o jurumu kelen o kelen kɛ e ka sun tiɲɛna a ti sara wa kira ko kisi nɛma b'a ma hali n'i y'a sara ala k'o ka taa minɛ i bɔnɛna i perdura i ye kuma minnu i ye minɔgɔ minnu gansa n badenw n ti jamana wɛrɛ kɔni dɔn mɛ maliyɛn kunda anw kan ka siran sun tiɲɛ cogoya minnu bɛ yen ni a ti sara wa baraji yɛrɛ t'a la hali n'i y'a sara ala ye anw kan ka siraw de ɲɛ parce que o jogo in o cɛrɛnnen b'anw ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛn yɛrɛ taala ye o jogo jugu 5 ninnu de ye o de kama an y'a kanu k'an badenw k'u lakunu ka kɔn sunkalo daminɛni ɲɛ an k'an janto sun ka gɛlɛn filili ma n badenw sun farida a filanan k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ sun tiɲɛ fɛn bɛɛ ma fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka sun tiɲɛ fɛn 15 7 o ɲinan ka baaraw ye olu bɛ sara n'a don ye 3 o tugu ka baara olu don bɛ sara ka tila ka kafara bɔ 5 n'o kelen o kelen y'i sɔrɔ i bɔnɛla a ti sara hali n'i y'a sara baraji ti a sarali n badenw sun farida a 3nan ko sun yɛrɛ i k'a dɔn a wajibi bilen 3nan de ye ko k'a daminɛ fajiri kɛnɛ cili la ka taa bila tile binni na sun bi don o furanjɛ de kɔnɔ ala ka sun kira mamadu mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam a ka ala ye sun min d'a ma o bɛ daminɛ fajiri kɛnɛ cili la ka taa se tile binni ma badenw donc ni mɔgɔ min sunna k'a ta fajiri kɛnɛ cili la ka taa se tile binni ma n badenw n'i ka sun ma don 2 furancɛ kɔnɔ i ye fɛn min kɛ a t'i wele ko sun ala ka sun o tɛ o de kama i bɛna ye ko ni mɔgɔ min ye dumuni kɛ i n'a fɔ i y'i ka suguri dun a kɛra i ɲɛna ko fajiri ma se
nga klara kana bangi iye sungolo kile konda la ke dumuni ke wati mi o ya soro fajiri sella ke dumuni ke wati kono dumuni manga ke wati mi kono okuma kuni sungolo sara kile iba juru sara sabu sun farida do tiena no ye yeremina e ka ta fajiri kene chilila kata black le binina emu o delay o wati emu labato e ka dumuni manga ke wati kono dumuni manga ke wati mi kono mbadu wala fo sumaga ka sun farida o fo sumaga ka sun suna o fo sumaga ka fendon femu konendo sumaga ka fo sumaga to ka do mun daga ne sumaga fo sumaga ka sun farida o suno balmamso ibi yere sen dans ça là anda ku ya ala fa badulde ni ci ya ala batulima itifa ko iba soro mbanu ni sun farida sabai naje folo ngani asili flama ki yirem na kabe sun kabo sun cien fem bela jelema mbadu sabana kadam ne fajir kana tilla kata sekle binima me flama ki yirem na kabo sun cien fem bema o ye wajibi blendi suna wala sa sun kanya wala sa kamne ola hadisa mumbe ka foni mo min suna inyinana ye dumunike wala ye jimi ki to suna ko ala de yimi walma ala de dumuni imam maliki mabarake ni hadisa ni suin tiena mbademu ni sumolo sara kile ba du sara muna parce que sun farida do tiena afarna jume no ye yeremine ni wajibi kabo sun tien fema dumuni sun tien fende jimini ko sun tien fende hal ni dumuni ni jite ni nyinana ka shingom bleda kono ka nyimi obenna inyina na kamarba tika bleda kono ka nyimi obenna inyina na ka te premier foro bala sababu fen wele la ko sun tien fin ni nyina le ibla ka doke mbadum dumuni ma fena jima fena ka do kono barala ikana sika fiu sun tiena na ko mi sababu kira nyina le sharaye no ya kula akoni solo sarai ba kile ba du sara na ya soro ko ni nyina na ka dumuni ke walma ka jimi akilekele a juruti sara o kuma mi nyingali ke sisa farida minye yeremina e ka atakle fajir kana chilla ka tase kle binima o farda en blarabi hadisai mo ko koloshala ko sobe na ko musa ka min fodro na ya so ko ni nyina na ka dumuni ke walma ka jimi ko ala de immi walma ala de dumuni kana nyina da malma ke malma so ala ka dine ka dogoy bolodi ikana nye sranye o de la foulé sinon ala yi dumuni kalo tankeli ayi mi kalo tankeli akima kalo khenendia iko yinyana na ka dumuni ko kono ko o kile manga durusa o kuma sella ni mo mi nyina kabla yisro wal ma bada yisro asujudu muna obida muna kabla sujudu muna bada sujudu mbadu ambe kuma sunya wala da be mi no fe no ye sumbi tie ni tien togo ya duru munu ni utisara baraji tala no jogo no donne me en malion jolla yara ngata kuno munu fu ni kle blemban kro malay kamino munu fu ni kle blemban kro malay suntiga wati meleka o ma baraji miskala zrati sebeye okma angan janto a jogo duru la bato ka gele filima balaw ni mashiba munye mbadum nan tara lahara siginite de afo lahara ika bato mamine ala sira dia besi ngata nyo kono kata singa bato nunke mbadum o sirati mashibo nan tara kaba o ta ko kele siginite tali min kofe wala mbadum bamanon ko itinya bomin cheliko ache yandi mo basika sun abi tien tugo ya mununa na kelenyi so kito suna ya dumu duru amna dumu duru munfo ni ya kelenke kito suna ika sun tiena atisara hali ni ya sara kira ko ala tasara limine bolo kisi ne mabama fiu ye kunmu ye mi no mu gwansa ye suguri mundu o kara fui ye do mi nga sutika ma o mamine mbadu
bonne ni mashiba ni balawshite katemenika billahi mo mashu of sariye ala kan kisam ola koni mo min suna isure ki ka galon tike ki to suna kira ko kisi nema bama hali kata jimi galo ay hadisa wala je aban dabali ba karamo mi mi se ka kuma dinet togola bi karamo mi mi se ka kuma ala togola bi karamo mi mi se ka kuma kira togola bi kisi nema bama ki ba fo ko silamati jogoy ne be nyere yininga e kala na shitane de fe wa e kala na danfen jumen fe galon ka hagela hadisa sabatileno hadisa kitabu fenfa kadia belage kira ko kisi nema bama ako nafiki tamashin sabai ako na kuma na bi galoti mo na kuma na bi galoti kira ko sahaba ma kisi nema bama na kadibe bulugu almar'am kitabu ko na laje hadisa jelebi hadisa kitabu fenfa kadia belage kira ko kisi nema bama ko sahaba ma na bi mo do ka bara e galonti kedi aya akali ka foka tigila mo ko jahannama wuludu ko fona tubira ka bo galo tigila ka kwasa yani mbadu sahaba ko kira ma kisi nema bama ko hali nabi seli kira ko hali nabi seli ninga shun ka farselika nkalina alala na matubi ka bwaka galo tigila la hara do ala mina yema ka ke wuludu jahannama so noje okuma ambe haidara fo danti fuli bina wallahi karamo hali ni anyani redima oti sarabo billahi oti sarabo haidara ne kuma na ambe kuma jahannama ko billahi ambe mujin asa foranye kamala boto ko mo goti mo na la tema kedo katro kira ka disa jelen ko mo mi na bara e ko tiga na matubi ka boala seri ta kishi sun ta kishi abina ke wulu de jahannama ko o kuma seri e munya na mi kishi sunye munya na mi kishi jagabo e munya na mi kishi heji e munya na mi kishi sunga bali seri bali heji bali jagabo bali fusara iye kuma na mi e ni beke ni jagabo bali ni seri bali ni sun bali tara nyo so jahannama mbadu ko mo ni sunenye galon tige ki kana sika fiyo hali kata jini ika suyin baraji chena wa problème minyi hali rattrapage o solution tibulu yamara ya tibulu fana kasa mbadu sumnu michie na tisara mbadu hal ni yasara na timine aflana mo mi to suna ka sere jugu sere yake ka foka kirata ka fura maketa mbadu tribunal drontele hali sokon denye kutukuke fa ko aba bu aba sege baka da den ko ka galontige wala sa den ka kiji faka bolima ne me sere jugu sere ay iki to sun konna ni ko ka fika sura ka je ika suyin baraji de bana peu ikuno mu gwanza yimno mu gwanza sumbali fusari sumnu bichie na tisara wali yasara nu baraji tala asabana ko muamini to suna ka kale galonka wallahi akirata ne nini ala cha akirata ne abeni ala cha akirata ne ka soyire bado chinyete surtout commerçant nini ala cha nere asandela nini ala cha nere asoro primina o kachani ni client no fe ni sunen ko ni is kale galonka balma ke balmanso kali kata jimi mbado sun tien fen duru munu tisara na kele ni soro sun kono hal ya sun soro kira ko ala tamele bolo kizin ne mabama mbado anani na ko mo minye mo korofo ka to suna malien ka shu ama mo korofo ne malien sigi mo keme a chale mai mo duru mi mi se ka ke korofo li kera on joli dodi ka soro ka bera jumu de Kurane de anati mbadu korofoli ananga korosha ni shuna ne be min fiye ika telephone da répondre ka ablaka ne ni mi ka telephone fa
u ka masiba n'u ka balaw u b'a yugujugu k'i da don kuma la i da ma don min na k'i bila mɔgɔ kɔrɔfɔ amadenw mɔgɔ sunne y'i mɔgɔ ɲɔgɔn kɔrɔfɔ k'ale ka taa ji min badenw mais ne b'a dɔn sitanɛ tɛna an to yen dɛ f'an ka an janto an yɛrɛ la de mɔgɔ minnu ka sun bi tiɲɛ ni jurumu ye jurumu minnu bɛ kɛ sababu ye ka sun in tiɲɛ n'a tɛ sara wa hali n'u y'a sara ni ala t'a sara ni baraji d'u ma a duruna ko mɔgɔ min y'i to sun na ka filɛli kɛ ni nege ye n badenw an y'a f'i ye sun ni sunna f'i ɲɛ ka sun f'i da ka sun i kɔnɔbara ka sun n badenw fɔ adamaden tulo fila ni sen fila ni bolo fila ka sun walasa sun in a bɛ se ka kɛ nafa ye e ye an karamɔgɔ a seydi sirifu usman marani hayidara alimun alama a y'a fɔ o don wajuli la a ko kira ko kisi nɛma b'a ma baraji minnu bɛ yen ni mɛlɛkɛ t'a sɛbɛn ni alaw taala yɛrɛ de b'a sɛbɛn sun b'a la nka sunbaga bɛɛ ka sun tɛ dɛ sunbaga bɛɛ ka sun tɛ n balimakɛ n balimamuso kuma in gɛlɛya kun ye i ka kisi de ye kuma gɛlɛya kun ye i ka bɔ kɔngɔ ni minɔgɔ muɲuni la fu de n badenw sun ka gɛlɛ filili ma an k'an jija n'an sunna an k'an janto nin fɛn duuru in na o kɔfɛ wele min bɛ yen ka da mɔgɔw ye sunkalo ye tɛrɛti waati de ye salon sunkalo ani mɔgɔ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinanta in tɔ man jan nka ka kɔn joli ɲɛ mɔgɔ min b'a ye an cɛla ala de b'o dɔn dɛ o la mɔgɔ kɔnɔdi de ye mɔgɔ ye wa fura kelen min bɛ saya la o de ye labɛn ka saya makɔnɔ labɛn ka saya makɔnɔ o tɛ foyi ye fo ka siran ala ɲɛ k'i ka bato kiti ɲɛɲini ka ɲɛ dɔn an ka bɔ bato fu kɛ in na seli fu kɛ sun fu kɛ hiji fu kɛ jaga fu bɔ an ka b'o la an ka dɔn diinɛ tɛ kunfɛ ko ye diinɛ kunfɛ ko tɛ o la an bɛ wele min da mɔgɔw ye a y'a ka bato kitiw ɲɛɲini a fa kan na a ka ɲɛ dɔn a bɛ ka bato min kɛ a ka danganiya sɔrɔ ne bɛ ka nin min kɛ a ɲana a tiɲɛ fɛn man sɔrɔ o tuma i ka bato bɛ sɔrɔ ka taa lajɛli yɔrɔ la sisan n'a b'i minɛ walima n'a tɛ minɛ nka n'a ma minɛ a tɛ se lajɛli yɔrɔ wɛrɛ la dɛ o selila jɔnjɔn don n'i y'u ɲininka ko kabila sujuru ye jeli o tɛ se k'a f'i ye seli tɛ mɔgɔ si ye seliji tɛ mɔgɔ min na o selila jɔnjɔn don o tɛ se ka seliji tiɲɛfɛn 14 f'i ye tayamamu wajibiyali sharti 3 o selila jɔnjɔn don n'u t'a dɔn n badenw tayamamu tiɲɛfɛn o selila jɔnjɔn don n'u t'a dɔn n badenw janaba nɔgɔtɔ balimafɛnw o selila jɔnjɔn don min t'a dɔn mɛ an ka diɲɛlatigɛ ɲɛta diɲɛlatigɛ min dankun n'a hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye fɛn bantaw ye an cɛ sirilaw de nɔfɛ o ka kan nka an cɛ kan ka siri lahara nɔfɛ walasa an bɛ se ka kisi sɔrɔ diɲɛ ani lahara mɛ n'an samana diɲɛ nɔfɛ ka ɲina lahara kɔ bari o ye kunnagoya de ala k'an kisi o ma o kɔfɛ sunkalo fɛ ka taa sunkalo su fɔlɔ la ka taa se f'a su laban ma an bɛ nafilaw di an badenw ma an k'an cɛsiri an ka mana sunkalo min ye an k'a kɛ i n'a fɔ an tɛ sunkalo wɛrɛ ni nin sunkalo tɛ an k'an cɛsiri ala bato la a nafila seliw a kuranɛkalaw a wurudiw n badenw a ala bato caman a sarakabɔ caman ani a tuubi ka segin ala ma nin bɛɛ kɔfɛ n'an bɛ sun an k'an jija an ka sun ninnu ka kɛ ala jati ɲɛda kama sun ninnu kana kɛ ɲɛnɛma sun mɔgɔw bɛna lagosi ni sun kɛra o kama sara foyi t'a sunbaga ye ala bolo n badenw nin dakurunya fila de tun bɛ yen ka lase aw ma mɛ ni ala sɔnna inshallah sirifula wajuli kɛnɛ o whatsapp groupe ani groupe darsu 1 groupe darsu 2 groupe darsu 3 ka taa se surafaw international ma whatsapp groupe caman bɛ yen nafilaw an bɛ min di laada la kɔrɔlen san o san sunkalo su o su a n'a nafila de don a nafila si ni si tɛ kelen ye bonya la barajiw la saraw la
darajaw la anu kɛcogo la an bɛ nin bɛɛ lajɛlen di aw ma ka kɔn tile binni ɲɛ ni ala sɔnna a bɛ n'u sɔrɔ i n'a fɔ laada la a b'a sɔrɔ cogo min ni ala sɔnna k'an ni to an na ka sunkalo jira an kɛnɛ na an badenw nin dakuruya fila de tun b'aw balimakɛ bolo k'a lase aw ma an b'a fɔ n ko assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu